give me sex. Watch on my wrist, out of date, but it's Rolex. Grizzly up next, I'm up now, strap your bullet vest. 550, 600 hundreds, 720s, let's get straight to it. 810s, what's that 8 bands? Hit the store and get some rubber bands, let's get straight. Selam arkadaşlar, Gucitarlı kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Umarım gününüz güzel geçiyordur. Ben kendim için aynı şeyleri pek söyleyemeyeceğim. İçimde böyle nedenini bilmediğim bir sıkıntı var. Anlayamıyorum, çok mutlu olmuyorum, hiçbir şey yapasım gelmiyor. Ne güzel tatile girdim, birazdan mutlu olmam lazım. Ama kendi modumu düşük görüyorum. Bugün sizinle beraber Metro Boomin'in çıkarttığı Tüm Kahramanlar Pelerin Takmaz isimli albümü inceleyeceğim. Ben bu albümü bayağı beğendim. Bu albümü mesela dediğim gibi hip hop'un kendine özgü şarkılarından görüyorum. Mesela herkesin beğenmeyeceği tarzda. Atıyorum siz mesela kankanızı dinlettiniz 6ix9ine işte bilmem ne ya. Adam bayağı beğendi. Ama bunu dinlettiğinizde ben sıkılacağını düşünüyorum. Ama bizim asla sıkılmayacağımızı düşünüyorum. Albümde biraz da mesela içinde bulundurduğu sanatçıların hani kendine özgü hallerini görüyoruz. 21 Savage bildiğimiz 21 Savage gibi, Kodak Black'in bahsettiği şeyler çok güzeldi. Travis yine dediğim gibi kendisi zaten hiç bozmadı bence, devam ediyor. Ya Metro Boomin biliyorsunuzdur prodüktör aslında, hani böyle bir söz sanatçısı değil, şarkılarda mesela kendisi söylemez yani şarkıyı falan. Ama yani Metro Boomin adıyla çıkan bir sürü şarkı vardır yani. Albümü dediğim gibi ben dinledim çünkü albüme reaksiyon yapmak çok saçma bir şey. Hani albüm dinlerken ne hissedeceğim, şey yapacağım falan gibisinden. Çok uzun yani, kaç tane şarkı var? 13 tane şarkı var, 13 şarkının 13'ünü de böyle dinlemek videoda kesinlikle çok sıkıcı. Albümü dinledim. Hoşuma giden özellikle spesifik parçalar var. Bunları sizlerle paylaşacağım. İçinde geçen hani çok güzel sözler de var. Bunları da paylaşacağım. Burada önereceğim ilk şarkı 21 Savage'in yaptığı şarkı. İşte Don't Come Out The House. Şarkıda bildiğimiz, tanıdığımız eski 21'ı görüyoruz. Bu beni bayağı mutlu etti. Ve de kısık sesle söylediği bir yer de var. Orasında mesela çok hoş bir şey yapmışlar. Whisper Song diye bir şey vardı. Yani ben ilk defa orada böyle hani kısık sesle bir şarkı söylendiğini falan duymuştum. Tehditkar bir şekilde çok güzel söylüyor orada. Bang outside, I hang outside. Don't come out the house, cause the gang outside. 13, got my first strike. Glenwood, wrong way, shice, nigga. Slot a gang, so I keep a knife. Burada bir kısım başlıyor. Buradaki kısımda arkada gelen beat bana hani şunu hatırlatıyor. Eski korku filmlerindeki falan gerilim şarkılarını ya da mesela polisiye filmler olabilir. Orada böyle gerilim sahneleri olur falan. Oradaki böyle şeyleri hatırlatıyor nedense. Albümde de böyle genel olarak nostaljik şeyler kullanılmış diyebilirim yani. First night 21, last night Hefra, I got 20 many freaks, 21. Levi jeans, low self-esteem, he on black people meet, 21. Look like Maya, she's on fire, who got the key to my G? Straight up. Who won't smoke, cause I won't smoke, I had a wet dream about beef. Shut your damn mouth for you drop, nigga. Last nigga diss me, drop, nigga. Straight up. I won't smoke, nigga, nigga. Savage kill out of his arms, nigga. Özellikle dediğim gibi o hani kısık sesle söylediği yerler böyle tehditkar şeyler de söylüyor zaten. O kısık sesle söylemesi de yani bilmiyorum, benim aşırı hoşuma gitti. Bu şarkıyı mesela dinleyeceğim. Dediğim gibi çok mutlu da değilim bu aralar. Bence çok mutluyken bu şarkıları dinleyip de boş boşuna moralinizi bozmayın yani. Biraz daha şey şarkılar. Hani nasıl olabilir mesela, sinirliyken olabilir, morali bozukken olabilir. Bana bilmiyorum, bu şarkılar bu tarz modlarımı hatırlatıyor. Benim ikinci en çok beğendiğim şarkı No More şarkısı oldu. Kodak Black, işte Travis Scott, yine 21 birlikte yapmışlar. Bu şarkıda hani bizim çok paramız var, biz çok eğleniyoruz, çok mutluyuz. Ne bileyim, bu hayatı size özendiriyoruz falan gibisinden bir şarkı değil bu. Bu şarkıda daha çok sanki kendi biraz daha pişmanlıklarını, kendilerini biraz daha objektif değerlendiriyorlar. Neler yaptıklarını, neler yapmadıklarını. I pull up talking for no more. I slow down but it ain't slow no more. I stack up cause it don't fall no more. Dediğim gibi şarkı biraz da böyle yavaş modda gidiyor. Ondan sonra Kodak bence çok güzel giriyor. İnsanın böyle yavaş modunda, belki canının sıkıldığında, üzüldüğünde, sinirlendiğinde, hani duygularıyla baş başa olduğu zaman da dinlenebilecek şarkılar bence. Kesinlikle. Çok güzel çıkmış. Bu zamanlarda benim için çıkmış gibi bir şey. Burada mesela Kodak çok güzel şeyler diyor. Geçmişe gidebilseydim, yaptığım hataları bir daha yapardım. Bütün bu boka batmalarım, şeylerim bugünkü beni yapan kişidir. Abi çok doğru bir laf. Şimdi şöyle bir şey var değil mi? Yaptığımız hatalardan ders almalıyız. Evet, bu doğru bir şey. Ama bu biraz daha ne demek? Mesela abi bir hata yaptınız değil mi? Bir yerden giderken düştünüz. Oradan bir daha giderken aynı yolda düşmezsiniz mesela.
Ama o yolda giderken düşmeniz hani size bunu öğreten şeydir. Ya da ne bileyim sizi böyle biraz daha hayata hazırlayan şeydir. Geçmişte yaptığınız hatalardan abi böyle çok fazla ah pişman oldum ben şöyle böyle yaptım. Bunu yapmamalıyız. Evet yani bazen hatalar bizi üzebilir ya da şey yapabilir. Ama unutmayın ki geçmişte böyle ne bileyim yaptığımız yanlışlar hatalar bizi şu anki olduğumuz kişi yaptı yani. Burada ne güzel abi kendi eleştirisini yapmış. Demiş ki ben diyor hapları atıyordum böyle hiçbir şey hissetmeyene kadar. Ya böyle silinmek istiyordum diyor ama artık diyor dayanamıyordum. Evet diyordu yani böyle çok ünlü olmak, şey olmak istiyordum ama şu anda bilmiyorum diyor. Nedenini bilemeyiz. Kendi içinden geçenleri anlatmış. Bence çok samimi bir şarkı dediğim gibi. Müzik sever insanlar sever. Trying to live but I can't no more. Trying to find loyalty it ain't no more. Told myself I wasn't gonna drink no more. It's like the styrofoam glued to me though. Albümde Travis'in Overdue diye bir tane şarkısı var. Başında böyle yine dediğim gibi böyle nostaljik eski şarkıların böyle hatta eski şarkıların değil eski filmlerin intro şarkıları falan gibi bir şey geliyor yani. Daha sonra Travis işte yani şarkısına başlıyor böyle anlatıyor. Şarkı bana biraz da şöyle geldi. Böyle kendi arabanızda olur ya da bir şeyde olur böyle yani yolda giderken mesela atıyorum serviste olur, otobüste olur, minibüste olur kafanızı dayayıp böyle kulaklığı takıp böyle dinlenecek şarkılar gibi böyle yağmurlu günlerde olabilir şey olabilir. Dediğim gibi albüm biraz daha böyle sakin seven insanlar için. Overtime and overdue. Ain't no sleep that is on news. Been outside dance with the crew. I feel I overuse myself, I overuse myself, I feel I'm in a overdue myself, I overdue myself, I feel I'm in a overuse my nights, I overdue my nights, I overdue my nights. Burada mesela Travis işlerinden geçenleri paylaşmış. Hani ben böyle kendimi çok yüklendiğimi hissediyorum. Kendimi çok böyle kullandığımı hissediyorum. Şey yapıyorum falan diyor. Anlatsın abi. İnsanlar içinden geçenleri de anlatsınlar. Dinlemesi bana keyifli geliyor yani. Albümde son olarak benim beğendiğim şarkı Ten Freaky Girls diye bir tane şarkısı var. 21 Savage'ın yaptığı. May you rest. May you rest. Never ever should be loving that. You're a rookie. I'm a vet. That's why I got a Glock, you got a tech. Söylemedim. In bikini bottom, I'm a sandy. Moesha keep on drinking out of brandy. Keisha eat the molly like it's candy. Bloody slime a nigga like I'm Randy. Dediğim gibi abi, albüm baya doğal bir albümdü. İnsanları içinden geçenleri dökmüşler. Ben açıkçası dediğim gibi şu sıralar çok fazla böyle hareketli, işte kopmalı, çatlamalı şeyler istemiyorum. Ülkemizde çoğu insanın da bu tarz şarkıları mesela sevmediğini biliyorum. Seven insanlar için böyle bir video çektim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Albümü hakkında ne düşünüyorsunuz? Hani onları belirtebilirsiniz yorumda. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.